stworzone przez Boga zwierzęta żyją w powietrzu, na ziemi i w morzu, uczestniczą w losach człowieka i towarzyszą mu w życiu. Sam Bóg, który swoimi dobrodziejstwami obdarza wszystkie istoty, nierzadko przyjmuje ich pomoc albo posługuje się porównaniami z ich życia, aby nam przybliżyć. Prośmy więc Boga o błogosławieństwo dla zwierząt, a zarazem wysłuchajmy Stwórcę i składajmy Mu dzięki za to, że nas wywyższył nad wszystkie stworzenia, które są na ziemi. Prośmy także, aby ukazując naszą godność, żyli według prawa Bożego. Módlmy się. Boże, hojny dawco wszystkich darów, Ty dałeś ludziom zwierzęta, aby im służyły pomocą w pracy i zaspokajaniu życiowych potrzeb. Pokornie Cię prosimy, aby te zwierzęta konieczne do podtrzymania życia ludzkiego dobrze służyły naszym potrzebom. Przez Chrystusa, Pana naszego. Boże, wyciągnij swoją sprawicę i sprawy, niech te zwierzęta służą nam w codziennych potrzebach, abyśmy wspierani Twoją pomocą w obecnym życiu z tym większą pewnością dążyli do życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo Boże nie stąpi także na tych ogromne i Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Bóg, który dla dobra ludzi stworzył zwierzęta na ziemi, niech strzeże swoim błogosławieństwem i zachowuje w swojej opiece Chrystusa.